Where I wan charge this phone now, eh? Where I wan charge this phone now? Oh, no light anywhere, no light. Chairman. Ah, OG, how far na? How e dey be? My guy, you dey o, no vex. Me, I new come for this. Okay, just come inside here, abi? I new come. I see am, your face dey. I go do work for that house, that new house. For which place? Okay, Baba Chibuzo. Material don finish. So I wan call the The owner of the house. But my phone don off. No light, nowhere to charge. Wahala be that one o. Abeg, e get where dem dey charge phone? Ah, for where you wan see am? Na estate be this na. Ah, I no know wetin I wan do. Later, I help you. Give me your phone na, I get power bank. You get power bank? Ah, help you. This one na brotherly love. Hey, na type C, abi? Eh. Thank God o. Ah, omo. Which time una start to dey do work for there? Na since last week o, now we don dey here. Ah, I mean, I no know. Maybe because I comot. Ah, God bless you. Na God go bless you. Na God go bless you. Yeah, na dey go na. Eh? No, may I just, if na 2%, I'm okay. I say make you dey go. No, I wan wait. I wan wait. If na just 2%, make I dey go. I say make you dey go, nigga. Eh? Go like this. Oya. Who calls you? Hey, come on here. Ah! Hey!